ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهر، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال: wahai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bersyukurlah kamu kepada Allah kerana Dia mahu menerima amalmu walaupun sedikit dibandingkan dengan amal orang-orang yang terdahulu daripada kamu. Kamu adalah umat yang terakhir, tetapi kamu adalah umat yang pertama di hari kiamat kelak. Barang siapa yang benar di antara kamu, maka tiada kebenaran yang akan menandinginya. Kamu adalah para pemimpin, sementara umat yang lain adalah rakyat kamu. Kamu adalah orang yang selamat selama kamu tidak duduk dalam lingkungan nafsu, kesombongan, dan perangai yang tidak benar. Sebaliknya, kamu adalah golongan yang tidak selamat dan tidak akan ada kebenaran bagimu selama kamu memperebutkan apa yang ada di tangan makhluk untuk menarik perhatian mereka dengan keriakan dan kemunafikan. Kamu tidak akan selamat selama dalam batinmu terselit suatu kepercayaan kepada Allah. Ya Allah, berilah kami keselamatan dan ketenangan bersamamu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Maksudnya, ya Tuhan kami, berilah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, serta peliharalah kami daripada siksaan api neraka. Surah Baqarah ayat 201. Majlis yang ketiga. Janganlah berangan-angan untuk menjadi kaya. Wahai kaum yang fakir, janganlah kamu berangan-angan hendak menjadi kaya. Boleh jadi kekayaan itu akan menyebabkan kehancuranmu. Dan engkau, wahai orang yang sakit, janganlah kamu berangan-angan untuk menjadi sihat. Boleh jadi kesihatan itu akan menjadi sebab kehancuranmu. Jadilah kamu orang yang berakal. Peliharalah budi pekertimu, supaya terpuji segala pekerjaan yang engkau kerjakan. Terimalah ketentuan ilahi yang sudah ditentukannya untukmu. Dan janganlah engkau menuntut tambahan atasnya. Ingatlah bahawa segala sesuatu yang diberikan oleh Allah Ta'ala kepadamu adalah kerana permintaanmu. Maka hal itu akan membuat kekotoran dan kemurkaan yang mungkin ditarik oleh permintaanmu itu. Kecuali jiwa seorang hamba secara nalurinya dituntut untuk meminta. Jika ia diperintahkan untuk meminta, maka pemberian itu akan mengandungi keberkatan dan dengannya akan hilanglah kekotoran. Hendaklah engkau banyak-banyak meminta ampun, kesihatan dan keselamatan dalam agama, di dunia dan di akhirat. Terimalah semuanya itu dengan perhitungkanlah. Terimalah semuanya itu dan perhitungkanlah. Janganlah engkau memberi pilihan terhadap Allah, dan jangan pula engkau membesarkan diri
kerana hal itu akan mendatangkan kebinasaan kepadamu. Janganlah kamu menyombongkan diri terhadap Allah dan makhluknya dengan kemudahan, kekuatan dan hartamu. Kerana semuanya itu akan merupakan penyeksaan bagi dirimu. Sementara Allah akan menyeksamu sebagaimana seksaan yang diberikannya kepada orang-orang terdahulu. Dan sesungguhnya seksaan Allah itu amat pedih dan menyakitkan sekali. Celakalah kamu, lidahmu mengatakan bahawa engkau Muslim, tunduk dan patuh kepada Allah, sementara hatimu tidak demikian. Engkau mengatakan bahawa engkau seorang Muslim, tetapi tindakanmu bukan tindakan seorang Muslim. Engkau hanya Muslim ketika dalam keramaian, tetapi bukan dalam kesunyian. Barakallah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melimpahkan rahmat kepada kita. Malam ini kita sambung lagi pengajian kita, siri terakhir daripada majlis kedua daripada kitab Fathur Rabbani ala Faidur Rahmani, yang kemudian diterjemahkan dengan menjadi kekasih Allah Subhanahu wa taala, karya ataupun hasil daripada Maulana Mursyid Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah taala. Dan kita telah pun membincangkan panjang lebar pada syarahan yang pada majlis yang kedua ini daripada kitab kita, terkait langsung dengan bagaimana kita sepatutnya menjalani kehidupan, menjalani hidup dan kehidupan. Berapa panjang pun masa yang dilimpahkan Allah kepada kita untuk hidup dan kehidupan, di sana ada aktiviti-aktiviti yang kita lakukan, sama ada aktiviti-aktiviti yang bersabit dengan jaga, ataupun aktiviti-aktiviti yang berkait dengan tidur. Ya. Mudah-mudahan semua itu akan menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Mudah-mudahan hidup dan kehidupan kita itu akan menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Sekaligus menjadikan hidup kita ini bermakna. Ya. Bermakna, bermanfaat pada diri kita sendiri, pada agama, ya, dan akhirnya memberi manfaat yang baik di antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala, khususnya pada hari akhirat kelak. Semuanya tidak mungkin berlaku melainkan kita mengambil teladan daripada baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam menjalani hidup dan kehidupan ini. Justru Maulana Musannif Mursyid kita Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala mengajarkan kita melalui majlis yang kedua ini bagaimana untuk hidup yang secara ilmunya disebut dengan zuhud, iaitu hidup yang zuhud merupakan hidup yang ditunjukkan oleh baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, zuhud, perbincang sudah kita, tidaklah bermaksud tidak boleh kaya. Zuhud tidaklah bermaksud tidak boleh senang. Zuhud tidaklah bermaksud tidak boleh melakukan apa-apa ketika kita hidup di atas muka dunia ini. Tetapi zuhud lebih bermaksud memadai apa yang ada, tidak membazir, tidak rakus mengejar, ya, tidak tamak, ya, tidak berbimbang sampai-sampai menyebabkan kita lalai dalam urusan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, dengan agama dan dengan diri kita sendiri. Ya. Mudah-mudahan apa yang telah kita bincangkan itu menjadi bahagian daripada ilmu untuk kita bawa di dalam diri kita, menyuluh akal, menyuluh hati, menyuluh rohaniah, menyuluh jasmaniah kita, sehingga kita sampai ke hadarat Allah Subhanahu wa taala dengan sempurna. Amin ya rabbal alamin. Nah, malam ini kita sambung sedikit lagi bicara Maulana Mursyid kita Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah taala pada syarahan pada majlis yang kedua ini,
Dan mudah-mudahan kita dapat mengutip mutiara-mutiara nasihatnya. Kata musannif, wahai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, umat Muhammad itu adalah kita. Umat Muhammad dibangsakan kepada selepas Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam diangkat menjadi nabi. Ya. Dibangsakan ataupun disebutkan umat Muhammad adalah selepas daripada baginda Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam diangkat menjadi nabi. Dan kemudian setelah diangkat menjadi nabi, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ana nabiyul akhiru wala nabiyya ba'di." Akulah nabi yang terakhir, kata baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan tidak ada nabi selepas aku. Nah, hadis itu juga menurut ulama menunjukkan bahawa baginda menyatakan bahawa sesiapapun, generasi manapun yang datang selepas daripada baginda Nabi diangkat menjadi Nabi, maka mereka adalah umat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hal ini mungkin tidak penting, tetapi dari segi ilmiahnya ia membantu kita untuk mengetahui fakta. Ya, fakta nantinya kita mungkin ada kajian, ya, fakta setakat mana dibenarkan mengikut kitab yang disebut sebagai ahlil kitab, dan kemudian setakat mana ahlil kitab itu dihazafkan, dibatalkan dan perlu mengikut Nabi. Ya, nah, jadi senggang masanya tertakluk kepada baginda Nabi SAW diangkat menjadi Nabi, dan umat selepas itu, generasi selepas itu diiktiraf sebagai umat baginda Nabi Muhammad SAW. Nah, ini akan berlaku sampai hari kiamat. Ya, berapa generasi pun akan datang, ya, berapa kelompok generasi, nah kita sebut generasi umum akan datang, dan semuanya umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, menjadi satu kesalahan besar kalau dibilang aku ini umat Nabi Musa, aku ini umat Nabi Isa. Lebih parah lagi, aku ini umat Nabi Adam. Ya kan? Nah, kalau aku ini keturunan Nabi Adam itu sah. Tapi kalau aku ini umat, nah itu tidak sah. Kenapa? Kerana perkataan umat telah dikhitabkan, telah diputuskan. Ya. Di mana putusannya? Nah, hadis yang kita baca tadi, ana nabiyul akhiru wala nabiyya ba'di. Akulah nabi terakhir, tidak ada nabi kemudian daripada aku. Nah, nantinya kalau datang syariat-syariat yang diamalkan. Nah, ada orang yang mendakwa kami mengamalkan syariat Nabi Musa, kami mengamalkan syariat Nabi Isa, kami mengamalkan syariat nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan dia berada di dalam generasi umat yang disebut oleh baginda Nabi sebagai umatnya. Nah, maka itu tidak sah sama sekali. Ya, mana tahu Mizi dia pulang ke Sabah nanti, dia dakwa, dia ditatangi wahyu turun kepadanya. Kemudian ajaran syariat yang perlu diamalkan adalah syariat Nabi Isa alaihissalam misalnya. Nah, kita ramai-ramai tangkap Mizi, bungkus dalam guni, buang dalam laut, taruh batu, buang dalam laut. Mengarut sudah. Nah, itu contohnya. Faham kah? Okey. Jadi perkataan wahai umat, umat itu sendiri merupakan perkataan yang sangat besar. Kenapa? Kerana apabila kita menyebut tentang umat, kita juga tidak boleh lari daripada menyebut tentang syafaat lil umat. Ya. Nah, kerana itu perkataan umat menjadi besar. Apabila kita menyebut tentang umat, terakhirnya yang besar bagi umat itu adalah syafaat nabinya. Ya. Jadi syafaat nabinya itu merupakan perkara yang besar pada hari kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada hari kita akan berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala sebagai Rabbul Jalil. Nah, syafaat itu merupakan sesuatu yang sangat besar. Jelas? Nah, justru syafaat itu adalah sesuatu yang sangat besar. Mendapatkan syafaat itu menjadi lebih besar.
Jelaskah? Syafaat itu besar, sudah. Sekira-kira jika kita tidak diberi syafaat oleh baginda Nabi SAW, maka kita akan melalui kesengsaraan yang sifatnya kekal, yang istilahnya selama-lamanya, ya kan? Di hari akhirat kelak. Siapa yang menyatakan ini? Allah Subhanahu wa taala yang menyatakannya di dalam Al-Quran dalam banyak tempat. Nah, ada ayat yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan khalidina fiha abada, mereka akan kekal di dalam neraka itu selama-lamanya. Ada banyak ayat seumpama itu yang menunjukkan sifat azab, sifat sengsara di hari akhirat itu adalah berkekalan. Nah, bayangkan jika kita tidak mendapat syafaat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Sedangkan umat yang lain, dikatakan dalam hadis bahawa umat Nabi Adam alaihissalam, umat Nabi-Nabi sebelumnya pun ya, bernaung di bawah syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai Sayyidul Anbiya, sebagai penghulu kepada segala nabi-nabi. Nah, kita sebut sudah itu. Pentingnya syafaat. Jika tidak ada syafaat, hancur kita, binasa kita, sengsara kita. Nah, lebih penting daripada syafaat itu adalah bagaimana untuk mendapatkan syafaat itu. Nah, itu yang lebih penting. Jelas? Jadi di sanalah kita mengajar, kita belajar sudah dasar. Ya. Dasar bahawa Nabi adalah wasilah. Nabi, nah sisi lain kita sebutkan agama, agama adalah Nabi, Nabi adalah agama. Dan ini merupakan wasilah, ya, wasilah penghubung, wasilah ai penghubung di antara kita hamba dengan Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan. Nah, jadi yang kita perlu belajar itu adalah bagaimana Nabi, bagaimana agama, bagaimana Nabi, ya, itu yang kita perlu belajar supaya dapat kita laksanakan di dalam diri kita sesuai sebagai wasilah yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas? Jadi perlu belajar, ya. Perlu belajar yang namanya agama. Wajib belajar yang namanya agama. Nah, kemudian agama itu apa? Agama itu adalah iman, Islam dan ihsan. Nah, artinya wajib belajar iman, Islam dan ihsan sebagai apa? Sebagai syarat untuk mendapat syafaat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jelas? Okey. Bersyukurlah kamu kepada Allah. Nah, dalam hidup kita di samping zuhud, ya, di samping sifat zuhud dalam menjalani hidup dan kehidupan kita itu, nah bersyukurlah kamu, ai kita, kepada Allah Subhanahu wa taala. Bersyukurlah. Nah, ini di antara sifat-sifat yang sifat-sifat kerohanian yang benar. Kita sebut semuanya dalam pengajian kita sebut semuanya walaupun spesifiknya adalah zuhud. Ya, kita sebut tentang taubat, kita sebut tentang syukur, kita sebut tentang sabar, kita sebut tentang apa? Tentang khauf, roja, redha, tawakal, mahabbah, dan semuanya kita sebut. Kesembilan sifat itu kita sebut semuanya. Di samping sifat zuhud sebagai sifat induk dalam menjalani hidup dan kehidupan. Nah, jadi malam ini kita jumpa lagi syukur katanya. Nah, kita cari makna secara dasar. Mimi, syukur apa maknanya Mimi? Nah, alhamdulillah itu lafaznya saja, okey? Nah, lain kau faham apa alhamdulillah itu? Alhamdulillah itu kau faham apa? Syukur secara rohaniahnya adalah kita sedar diri. Okey? Kita sentiasa menyadari diri kita hamba dan Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan. Itu bagus, itu betul. Syukur secara jasmani
Nah, kau bilang tadi Alhamdulillah. Alhamdulillah itu cuma lafaz syukur. Nah, pengertian syukur secara jasmani itu apa? Iya. Mengembalikan. Nah, kau betul sudah dasarnya. Nah lebih mudah kau mengembalikan. Syukur artinya kita mengembalikan hak Allah kepada Allah dengan rasa terima kasih. Nah sikit saja, Pak. Kau jangan ikut teks, Pak. Kamu orang ni mau hafal apa yang boleh cakap saja. Nah, ikut perkembangan. Nah itu. Bersyukurlah kamu kepada Allah. Sedarlah dirimu dan kembalikanlah pinjamanmu daripada Allah Subhanahu wa taala dengan rasa terima kasih. Nah itu syukur. Nah jangan sampai kita syukur pun tidak tahu apa. Syukur itu apa? Syukur. Apa? Syukur. Apa? Syukur. Nah itu tidak tahu bah syukur itu apa. Idris tahu syukur itu apa Idris? Sebab itu kita panggil Idris mengaji. Jangan kira duk kontrol macho saja, mengaji tak. Bukan salah kontrol macho, tapi kena mengaji. Begitu. Supaya macho itu bermanfaat. Begitu. Pasal macho walik pun macho. Jadi tahu semua ya, makna syukur ya. Jangan ada yang tertinggal tu. Okey. Bersyukurlah kamu kepada Allah. Nah, Walid ulang. Bersyukurlah sedar diri kita, siapa Allah. Nah, yang keduanya adalah mengembalikan hak Allah kepada Allah dengan rasa terima kasih. Nah, itu walaupun satu teks ayat tapi memberi penjelasan yang sangat luas, ya. Mengembalikan hak Allah kepada Allah, ya, walaupun satu teks ayat saja, tetapi penjelasannya, pencerahannya sangat luas. Antaranya apa? Nah, kita sedar yang kita meminjam daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu antara pencerahannya, gitu kan? Mata kita Allah, pinjaman daripada Allah menyebabkan kita boleh melihat. Alhamdulillah. Telinga kita, kaki kita, seluruh anggota badan kita, roh, jasmani, rohani, semuanya pinjaman daripada Allah SWT. Dan kesedaran itulah yang menyebabkan kita menjadi orang yang sentiasa berterima kasih kepada Allah SWT. Ingat, okey. Kerana dia ay Allah. Kerana dia ay Allah. Mahu menerima amalmu. Lebih-lebih lagi kita bersyukur kerana Allah mahu menerima amalmu, amal kita, walaupun sedikit. Nah ini amal ya, tentang amal. Kemudian dibandingkan di sana, ada perbandingan selepas ini. Ya, amal kita bukan saja sedikit, yang sedikit itu pun belum tentu bagus. Nah itu lebih praktis kita menyebut begitu kan. Amal kita bukan saja sedikit, bukan saja sikit. Ya. Nah, lebih parah lagi yang sikit itu pun belum tentu bagus, gitu kan? Apabila diperhalusi, ditapis-tapis begitu begini ya. Nah, sepatutnya kita satu-satu amal itu kita mencapai apa? Nah, kalau kita andaikan saja ya, kita mencapai 100%, kita katakan begitu sepatutnya. Kita mencapai 100%, bagusnya amal kita. Katakan amal itu namanya solat. Nah, apa mungkin kita mencapai 100% ini? Kriteria 100% itu antaranya khusyuk. Antaranya ya, apa lagi? Sempurna rukun dan sebagainya ya. Rukun dan sebagainya. Yang ketiga, apa-apa saja, keempat. Nah, mau mencapai kriteria 100%. Nah, kita ambil yang pertama saja, khusyuk. Mizi, nah kau cakap secara jujurnya, kau khusyukkah ketika kau salat? Tidak jujur sudah kau cakap itu. Jadi kau salat khusyukkah? Nasib baik kau bilang kau tidak khusyuk. Bangkil?
Kau solat kau khusyuk kah? No. Berangan-angan. No, solat kau berangan-angan. No. Jadi berapa orang di antara kita, nah termasuk Walid yang solat itu dapat khusyuk 100%. Nah khusyuk saja, yang lain kita jangan lihat khusyuk saja 100%. Nah, kalau demikian faham kita, berarti solat kita belum mendapat 100% punya, mau bilang apa ini? Kesempurnaan, gitu kah? Nah, belum dapat bagi kita 100%. Jadi kalau belum dapat 100%, berapa yang kita dapat? 1% saja Mizi bilang. Nah, dapat 1% saja. 1% saja. 100 kan? Macam tu kan? 001. Menggambarkan 1% itu 001 kan? 001. Ini saja yang kita dapat. Nah mungkin ada yang dapat 10%, ada yang dapat 20%, ada yang dapat 30%, dan mungkin. Nah ini mungkin. Nah tetap kita mengatakan bahwa amal yang sedikit itu pun tidak sempurna. Jelas kan? Nah kalau namanya nanti puasa, kalau namanya nanti zakat, kalau namanya nanti yang lain-lain, yang wajib, yang sunat, yang apa, yang itu, yang ini, yang datang secara syar'i, ya, yang datang secara luar daripada syar'i, misalnya makan, minum. Oleh sebut luar syar'i bukan bermaksud tidak terikat dengan syarak. Nah makan pun terikat dengan syarak, ya begitu kan? Tapi luar daripada khitab wajib, sunat dan sebagainya. Nah, jadi campur semuanya pun tetap masih tidak sempurna. Begitu kan? Jadi sudah tidak sempurna, sedikit sudah tidak sempurna lagi. Ya. Tetapi Allah Subhanahu wa taala mahu menerima amalmu. Nah, demikian. Allah Subhanahu wa taala mahu menerima amal kita walaupun sedikit dan tidak sempurna. Allah, terima kasih ya Allah. Ya. Terima kasih ya Allah dalam keadaan yang kita sangat sedar. Terima kasih ya Allah dalam keadaan kita menyadari semua yang dipinjamkan kepada kita sepatutnya kita berada di posisi-posisi sempurna atau 100% itu. Ya, tetapi kita tidak dapat. Barangkali kerana kelemahan-kelemahan kita yang lalu. Dulu-dulu. Masa yang telah berlalu. Ada yang jadi hantu. Ada yang jadi macam-macam. Kan? Nah, kita tidak mempedulikan urusan ini mungkin. Nah, itu. Kita tidak mempedulikan urusan hubungan kita dengan Allah. Perhubungan kita dengan Allah. Kita tidak mempedulikan urusan kerohanian yang sepatutnya dibina, dibentuk, ya, dibimbing, dituntun sejajar dengan perkembangan jasmaniah kita. Nah, semuanya berlalu percuma, free. Nah, sampai di sini kita sedar. Nah, tidakkah kita merasakan ruginya pada masa yang lalu? Masa yang telah berlalu itu sangat rugi kita. Tidakkah kita merasakan sia-sianya apa yang telah berlalu? Nah, pun begitu, Allah Subhanahu wa taala masih sudi menerima amal kita. Walaupun sedikit, walaupun tidak sempurna. Subhanallah. Subhanallah. Dibandingkan dengan amal orang-orang yang terdahulu daripada kamu. Apalagi bila dibandingkan dengan amal orang-orang terdahulu daripada kita. Terdahulu di sini merujuk kepada umat. Nah, kerana perkataan awalnya adalah umat. Ya. Jadi terdahulu di situ merujuk kepada umat lain. Umat bukan umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, umat yang lain. Mungkin umat Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi-Nabi sebelumnya. Umat-umat Nabi sebelumnya dikisahkan, diceritakan, dalam hadis juga disebutkan bahawa amalan mereka bagus.
Ya, yang bagus itu bagus amalan mereka, baik amalan mereka, dan masa mereka juga panjang, itu kan. Ada yang ratusan tahun umurnya, bahkan ada yang ribuan tahun umurnya. Wallahu alam, kita tidak pernah mengkaji sampai ke situ. Nah, kita cuma mendengar khabar saja. Nah, berarti masa mereka panjang, dan dalam masa yang sama mereka mempraktikkan amal-amal yang bagus, yang baik, kan? Lebih bagus, lebih baik daripada keadaan kita. Nah, kita umur saja pendek sudah. Hari ini kita kepulangan seorang sahabat kami. Pernah datang ke pondok kita, Pak. Minggu lepas kah? Minggu lepas ya? Datang mau berubat dengan kita. Nah, hari ini meninggal dia. Pulang dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah merahmatinya. Ya, mengampunkan dosanya, meletakkan dia bersama orang-orang yang diterima di dunia dan terima di akhirat kelak. Nah, pulang dia sudah. Jadi mau cerita apa? Umur pendek. Sudahlah umur pendek, masa kita tersia-sia. Nah, itu yang menjadi permasalahan. Umur kita pendek saja. Dengan umur yang pendek itulah kita mensia-siakan masa. Sebab itu Walid ingatkan kamu orang. Jangan buang masa, jangan buang masa. Masa tidak pernah menunggu kita. Bahkan masa yang berlalu tidak pernah patah balik untuk kita. Faham tak? Nah, terus berjalan saja masa. Jadi umat-umat terdahulu umur mereka panjang, menjadikan masa mereka begitu banyak. Dalam masa yang sama mereka ada di antara mereka menjadi apa? Yang sangat sempurna ubudiyahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi katakan begitu. Nah, berbanding dengan kita, umur pendek, masa kita pun pendek, amal kita pun sedikit, dalam masa yang sama tidak sempurna, pun masih diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Perbincangan tentang ini dijawab oleh para ulama semuanya kerana Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Semuanya adalah kerana baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini perbincangan yang dikemukakan oleh para ulama tentang kenapa amal kita sedikit, masa kita pendek, tetapi kita diterima oleh Allah SWT berbanding umat yang lebih panjang umurnya, nah masanya panjang, amal mereka mungkin bagus, kan? Lebih baik, mereka menjadi terkemudian. Nah, dijawab oleh para ulama, semuanya kerana kita, semuanya kerana baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, betapa kasihnya Allah kepada baginda Nabi. Nah, kasih juga Allah Subhanahu wa taala kepada umat baginda Nabi. Nah, sampai-sampai sedikit saja amal kita, tidak sempurna amal kita pun diterima oleh Allah SWT. Nah, itu menjadi satu sebab kenapa kita perlu bersalawat kepada baginda Nabi SAW. Menjadi satu sebab kenapa kita perlu menyintai baginda Nabi SAW. Bukan sekadar kita kenal, bahkan kita menyintai baginda Nabi SAW. Menyayangi baginda Nabi SAW dengan bersalawat kepadanya, dengan menyintai semua sunnahnya, sekalipun kita boleh melakukannya atau tiada. Ya, jelas? Kamu adalah umat yang terakhir. Nah, kita adalah umat yang terakhir. Tetapi kamu adalah umat yang pertama di hari kiamat kelak. Walaupun kita umat yang terakhir, kerana Nabi kita adalah Nabi yang terakhir, tetapi kamu, kita adalah umat yang pertama dipanggil, dihisab dan dimasukkan ke dalam syurga atau neraka pada hari kiamat kelak, pada hari akhirat kelak. Nah, itu juga menunjukkan kemuliaan baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, agak unik. Nah, kita yang datang kemudian, tapi nanti depan Allah kita yang dulu. Ya kan? Itu agak unik. Hal itu bukan pandangan, bukan andaian. Hal itu disebutkan di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, ada banyak hadis tentang itu. Nah, kita nantinya di depan Allah Subhanahu wa taala ataupun di mahsyar nanti, kita umat Muhammad merupakan umat pertama
yang dipanggil untuk hisab dan kemudian ditentukan ke mana perginya, syurga kah atau neraka kah. Nah begitu. Ya. Unik di situ. Kenapa? Karena kita adalah umat yang terakhir. Nah, ada 25 nabi kan? 25 nabi rasul. Kalau dibangsakan kepada umat secara umum 25 umat seolahnya begitu. Ya. Walaupun umat kemudian terangkul menjadi kecil ya. Tapi kalau dibangsakan atas nama umat, nah berarti sekurang-kurangnya ada 25 umat berdasarkan kepada 25 nabi rasul itu. Nah, daripada 25 umat, 25 nabi rasul itu, nah kita yang terakhir, berarti kita yang ke-25 gitu kan. Nah, walaupun kita yang ke-25, tetapi di depan Allah di hari akhirat kelak, nah kitalah yang menjadi pertama, umat yang pertama dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagian ulama mengatakan kita menjadi umat yang terlepas, yang pertama akan terlepas daripada daripada kesengsaraan di padang mahsyar. Kita menjadi umat yang pertama yang bebas daripada kesengsaraan di padang mahsyar, di mana kesengsaraan di padang mahsyar itu dirasakan oleh semua makhluk Allah Subhanahu wa taala. Ya, semua kecuali orang-orang yang mendapat teduh di padang mahsyar. Nah, tentang mendapat teduh di padang mahsyar ada hadis sahih. Ya. Tentang mendapat teduh di padang mahsyar ada hadis sahih. Ya, Walid lupa sudah. Ada beberapa golongan yang mendapat teduh di padang mahsyar. Berapa golongan Miji? Ingatkah? Siapa ingat hadis itu? Jul ingat, Anjung ingat hadis itu? Masya Allah, bagus. Nah, kalau Anjung ingat, itu bagus sudah. Insya Allah. Jadi antaranya orang yang akan mendapat teduh di padang mahsyar adalah orang yang sentiasa menyeru kepada ma'ruf dan mencegah mungkar. Itu di antara yang Walid ingat. Lagi orang tua yang lidahnya basah dengan taubat. Orang tua yang lidahnya basah dengan meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan orang tua yang masih karaoke. Yang ketiganya yang Walid ingat ya, orang muda yang apabila diajak oleh perempuan-perempuan cantik untuk bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, nah dia bilang, maaf ya, aku takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, orang itu mungkin Idris. Ya kan? Nah, diajak oleh perempuan-perempuan cantik untuk bermaksiat kepada Allah. Contohnya apa? Dating di belakang sekolah kah? Dating di dalam hutan kelapa sawit kah? Dating di mana-mana kah? Kan? Keluar-keluar bersiar-siar, berpoya-poya di mana-mana kah? Nah, dia bilang, maaf ya, aku takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian dia mempertahankan dirinya daripada bermaksiat kepada Allah. Nah, pemuda itu di antara orang yang akan mendapat teduh di padang mahsyar. Nah, jadi Walid sempat bilang 3 saja, tidak ingat yang lain. Ya. Nah, sebut semula Mizi, apa yang 3 kita ingat itu? Nomor 1 apa? Nah, orang yang sentiasa menyeru kepada ma'ruf dan mencegah mungkar. Nah, mengajak orang kepada ma'ruf, mencegah orang dari mungkar. Nah, itu. Yang kedua, orang tua yang sentiasa lidahnya basah dengan taubat. Nah, begitu kan? Nah, yang ketiga. Nah, orang muda. Orang muda apa? Dia menolaknya dengan, aku takut kepada Allah SWT. Inni akhafullah rabbul alamin. Aku takut wahai fulan. Nah, kalau namanya Yanti, wahai Yanti, maaf ya, aku takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, apa mungkin begitu kau Mizi? Allah ya Allah. Nah, kan? Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala kasih rahmat kepada kita. Nah, khususnya kamu orang yang muda-muda ini.
Nah, itu orang-orang yang akan mendapat teduh di padang mahsyar. Sedang yang lain itu menghadapi kesukaran, kesulitan, kepayahan, kepanasan. Yang satu hadis lain, baginda Nabi SAW mengatakan, ketika ditanya sahabat, baginda Nabi mengatakan, ya, matahari itu sejengkal dengan kepalamu. Tanya sahabat, apakah boleh dicapai matahari itu? Ya, kata baginda Nabi SAW. Masya Allah, pengsan sahabat Nabi. Yang matahari boleh dicapai dengan tangan. Ya, kita matahari jauh, tidak tahu berapa jauh. Nah, musim-musim sekarang mah lari semua kita. Tengah hari saja kerja apa pun tidak boleh buat sudah. Kita pun bangun pukul 10. Pukul 11 mau lari sudah, tidak boleh buat kerja. Kenapa? Panas. Nah, bangun pukul 12 bah lagi bagus. Panas. Bayangkan matahari sejengkal dengan kepala. Sahabat bertanya, bolehkah dicapai di tangan-tangan? Ya, Rasulullah bilang, boleh capai dengan tangan. Allah. Dia macam mana mau berada di padang mahsyar itu? Nah, itu kita bilang kesulitan. Siapapun tidak akan terlepas daripada kesulitan itu, melainkan golongan yang disebutkan oleh baginda Nabi mendapat teduh. Nah, mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan itu. Kalau tidak, kita menyeru ma'ruf, mencegah mungkar. Mudah-mudahan kita menjadi golongan orang-orang muda yang sentiasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan diajak dating saja, celapa. Tahu ke celapa? Kalau tidak celapa pun, kau yang ngajak dating. Misalnya. Allah Akbar. Dan mungkin mudah-mudahan kita menjadi orang-orang tua yang sentiasa bertaubat kepada Allah SWT. Nah, lidah kita sentiasa meminta ampun kepada Allah SWT. Nah, itu. Okey. Jadi katanya, kamu adalah umat yang terakhir. Ya. Tetapi kamu adalah umat yang pertama dipanggil, dijemput Allah untuk dihisab pada hari kiamat kelak. Dan dengan cepat, dengan pantas membebaskan. Nah, pantas bukan ukuran kita ya. Ukuran Allah Subhanahu wa taala. Karena yang pantas itu pun makan masa yang bertahun-tahun, ya kan? Allah. Barang siapa yang benar di antara kamu, barang siapa yang benar ai haq. Menurut Al-Quran istilahnya haq. Kerana kita cuma ada dua, hak dan batil. Kita cuma ada dua keadaan ya. Nah, keadaan ini kita bawa sampai hari kiamat kelak, sampai kita mati, sampai kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Satu, nah diri kita di sini ya, yang kita berdepan adalah satu namanya hak dan lagi satu namanya batil. Nah, ini yang kita akan bawa sampai hari akhirat kelak. Ada orang yang membawa hak, yang hak saja, Masya Allah selamat dia. Ya. Nah, ada orang yang membawa batil, Masya Allah binasa dia. Ada orang yang mencampur adukkan di antara yang hak dengan yang batil, dia campur aduk. Nah, apa hukumnya di sana? Al-Quran mengajar sudah. Hukumnya adalah batil. Orang yang mencampur adukkan di antara yang hak dengan yang batil dalam dirinya, dibawa dalam kehidupannya, maka dia tetap batil. Hukumnya tetap batil. Nah, berarti dia akan membawa kebatilan menghadap Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillah, mudah-mudahan Allah mengampunkan kita. Nah, jangan kita mencampur adukkan di antara yang hak dengan yang batil. Itu kan? Nah, sampai-sampai ada orang berkomentar ya. Kalau kau mau buat batil, kau buat batil terus. Nah, nanti kau taubat, kau kembali kepada Allah SWT. Ini komentar, bukan suruhan. Ya, komentar. Komentar bermaksud apa ya? Komen. Apa komen? Nah, kita pun pakai perkataan komen saja sekarang. Komen apa juga? Komen. Itulah. Kan? Komentar bukan suruhan. Nah, suruhan, Kail, kau mau buat jahat, kau buat jahat betul-betul. Nah, itu suruh. Kan? Nah, ini komentar. Dia memberi komen supaya kita menyedari, ya, tidak boleh mencampur adukkan dalam diri kita hak dengan batil. Seiring perjalanan kita tidak boleh. Kenapa? Nanti semuanya jadi batil. Nah, kerana itu, paham tak? Jadi jangan, ya, kita belajar sudah. Wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haq. Jangan kamu
campur adukkan, yakni dalam hidupmu, hak dan batil. Wa taktumul haq, binasalah yang hak. Semuanya jadi batil. Nah, bayangkan kita membawa kebatilan dalam hidup kita. Mana mungkin kita menghadap Allah Subhanahu wa taala nantinya dengan hak? Ya. Sama saja. Kalau kita bawa dalam hidup kita ini yang hak, maka kita akan menghadap Allah Subhanahu wa taala nanti dengan hak. Faham enggak? Nah, itulah maksud musannif. Barang siapa yang benar, ai hak di antara kamu. Nah, siapa yang benar di antara kita manusia? Maka tiada kebenaran yang akan menandinginya. Tidak ada kebenaran lain boleh menandingi kebenaran itu. Paham enggak? Mana mungkin ada kebenaran lain, melainkan kebenaran apa yang datang daripada Allah, melainkan kebenaran apa yang ditunjuk oleh baginda Nabi SAW. Hal itu juga disebut oleh Allah, disebut oleh baginda Nabi. Al-haqqu min rabbik. Yang hak itu hanya dari Tuhanmu. Nah, yang lain-lain semua jika menyalahi Tuhan, menyalahi Allah, menyalahi Nabi, maka itu batil. Maka al-haq itu, yang hak itu hanya dari Tuhanmu. Nah, selama mana kita berpegang dengan apa yang didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala, apa syariat. Selama mana kita berpegang dengan syariat, iman, Islam, ihsan, maka kita berpegang dengan hak. Jelaskan. Nah, itu maksudnya. Dan selama mana kita berada di dalam hak, ya, selama mana kita berada di dalam hak, maka tiada kebenaran yang akan menandinginya, maka tiada kebenaran yang lain akan menandingimu. Kenapa? Kerana yang hak itu, yang kita sebutkan hak itu adalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, tidak ada yang hak lebih daripada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun nanti ada akal, ada 1 akal, ada 10 akal, ada 1000 akal, ada berjuta akal mau menandingi hak Allah Subhanahu wa taala, tetap yang hak itu adalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita berpegang dengan hak itu, nah, maka kita akan bangkit di depan Allah Subhanahu wa taala dengan hak Allah Subhanahu wa taala juga. Jelas kan? Kamu adalah para pemimpin. Nah, sisi lain, umat Muhammad ini menjadi para pemimpin. Sementara umat yang lain adalah rakyat kamu. Ini maksud apa? Ini maksud keadaan-keadaan yang akan berlaku di hari akhirat kelak. Ya. Keadaan-keadaan yang akan berlaku di hari akhirat kelak. Sebagian ulama mengatakan umat-umat yang lain akan berteli-teli dengan umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Walid bertanya apa berteli-teli ini apa? Sewaktu Walid belajar di Syarif Hidayatullah Jakarta, nah, profesor itu memberitahu berteli-teli ini artinya mendampingi, cuba mengikuti, cuba mendampingi, cuba mendekati, ya, umat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam arti kata yang lain, mudahnya umat nabi-nabi dulu, termasuk nabi-nabinya, mau mendekati umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau dalam istilah yang kita bincang, mau bersuhbah, ya, mau bersuhbah dengan umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam atas manfaat, barakah, syafaat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sendiri. Nah, orang lain mau tumpang Nabi kita, umat lain mau menumpang Nabi kita, kita sendiri tidak bersedia untuk menumpang Nabi kita. Sombong-sombong saja kita dengan Nabi kita. Itu contoh. Okey. Jadi kamu adalah para pemimpin. Pemimpin itu artinya ikutan, kan? Bahasa Melayunya bilang pemimpin, bahasa Arabnya bilang ulul amri. Nah, ulul amri itu adalah ikutan. Ya, sebahagian daripada makna ulul amri itu adalah ikutan. Berarti dia mesti ada orang yang mengikutnya. Kalau dia tidak ada orang yang mengikutnya, tapi dia bilang akulah ulul amri, itu gila. Ya kan? Akulah pemimpin, sorang-sorang dia tengah padang itu, Pak. Itu gila sudah. Nah, kamu orang perempuan kalau jumpa orang seperti itu, sekalipun dia handsome, jangan kau dekati. Paham enggak? Paham enggak, Sofia? Kenapa? Kenapa jangan dekati? Kerana apa? Kerana dia gila. Nah, pandai pun kau.
Karena dia gila. Nah, apa bukti yang kau bilang dia gila? Sebab dia cakap dia itu pemimpin, padahal tidak ada yang mengikuti dia, betul kan? Nah, itu simbolik yang sangat mudah, okey? Nah, jangan. Jadi, nah itu tentang apa analogi untuk kita memahami. Nah, sekarang secara sedar kita diberitahu bahawa kita adalah pemimpin. Maksudnya apa? Orang yang akan diikuti. Nah, kita ini menjadi orang yang akan diikuti. Nah, itu jelas itu. Sementara umat yang lain adalah rakyat kamu. Siapa yang akan mengikut kita? Umat yang lain. Nah, umat yang lain itu umat mana? Ada 24 umat sebelum kita kan? Nah, mereka akan mengikut kita. Di mana? Di mahsyar. Ketika mana? Ketika amal kita dihisab. Amal kita ditimbang. Nah, mereka menumpang kita. Mereka bersuhbah dengan kita untuk mendapat barakah dan syafaat baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahamkah? Nah, itu. Sebab itu jangan lekang kita daripada sunnah Nabi sekarang sampai mati. Jangan lekang daripada kita menyintai Nabi sekarang sampai mati. Kenapa? Kerana Nabi itu adalah wasilah bagi kita. Ya, kewasilahannya ada dalam agama. Nah, kita mengikut agama berarti kita mengikut Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jelas kan? Nah, itu. Jangan nanti kau mau pakai celak mata sampai jadi macam, kenapa kau pakai celak mata? Aku mau mengikut sunnah Nabi. Belajar bahawa yang sunnah itu pun kita perlu belajar kan. Jangan sampai kita kononnya mau mengikut sunnah, tapi bukan sunnah, punna. Tahu tak? Walid pernah lihat bahawa orang perempuan pakai celak mata, Masya Allah, hitam satu macam. Tapi Walid rasa dia bukan mengikut sunnah. Dia pakai itu, dia cover mukanya, mungkin mukanya ada cacat ke apa kan. Pakai. Walid rasa dia geng black metal, tahu tak? Dulu ada black metal tahun 90-an dulu kan. Ya kan? Walid rasa apa? Okey. Kamu adalah para pemimpin, jelas sudah ya. Sementara umat yang lain adalah rakyat kamu. Nah, mereka akan bersobah dengan kita, menumpang kita. Hakikatnya bukan menumpang kita, menumpang barokahnya serta syafaatnya baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu. Nah, jadi sesiapa yang benar ketika hidupnya di dunia, sesiapa yang membawa hak ketika hidupnya di dunia, nah dia akan menjadi pemimpin yang diikuti oleh umat lain pada hari kiamat kelak, hari akhirat kelak, selain daripada baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jelas? Kamu adalah orang yang selamat, yang berpegang, yang hak itu, yang berada di dalam hak itu, ya, yang berada di dalam benar itu, yang benar di sisi Allah yang bilang tadi ya. Nah, kamu adalah orang yang selamat. Nah, kamu kita akan menjadi orang yang selamat selama mana kita di dunia berada di dalam hak, bukan batil. Selama kita di dunia berada di dalam hak secara hak, bukan hak bercampur batil. Jelas? Jadi sebab itu perlu kita perlu kita kepada ilmu untuk melihat kita berada di dalam kebenaran atau tidak, kita berada di dalam hak atau tidak. Ya, supaya kita kenal yang namanya percanggahan dengan iman, Islam dan ihsan. Ya, bukan main hentam saja. Nah, kalau iman main hentam saja, kita berada dalam percanggahan yang mungkin besar, tapi kita tidak sedar. Selama mana kita main hentam saja, nah kita berada dalam Islam yang akan bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan kita tidak sedar. Nah, begitu juga ihsan. Kita bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul dalam keadaan kita tidak sedar. Semuanya kerana apa? Kerana jahil, kerana tidak ada ilmu pengetahuan yang menyuluhnya. Ya, kita bercakap dari sudut dasar. Selama mana kita jahil, kita buta.
Ya, selama mana kita buta, nah kita meraba-raba saja. Kan? Meraba tidak tepat. Kan? Melainkan andaian. Nah, mana mungkin kita boleh berandaian tentang agama? Mana mungkin? Nah, kamu adalah orang yang selamat. Amin ya rabbal alamin. Nah, mudah-mudahan kita selamat dari sekarang kita berada di dalam hak. Terus saja sampai kita mati, sampai kembali kita kepada Allah SWT dalam keadaan yang hak itu. Nah, kita selamat. Selama kamu tidak duduk dalam lingkungan nafsu. Nah, ini pencerahannya. Ini selamatnya kita selama kita tidak duduk dalam lingkungan nafsu. Lingkungan nafsu, mengikuti nafsu, tunduk kepada hawa nafsu dan sebagainya, itu lingkungan nafsu. Yang dimaksudkan dengan lingkungan itu mengikut, tunduk, patuh kepada hawa nafsu kita. Sedangkan hawa nafsu kita itu bercanggah dengan hak. Ya. Hawa nafsu kita selamanya bercanggah dengan hak. Sebab itu disebut hawa nafsu. Hawa. Ya. Kalau tinggal nafsu saja, nah di sana mungkin ada ketundukan. Ya. Nafsu yang tunduk pada akal, nafsu yang tunduk pada hati. Nah, sebagian ulama mengomentarkan bahawa nafsu rabbaniyah, nafsu yang kembali kepada rabbaniyah, dibilang nafsu mutmainnah. Nah, itu jika nafsu saja, tidak digabungkan dengan perkataan hawa. Nah, apabila digabungkan dengan perkataan hawa, maka selamanya mengajak kita kepada kejahatan. Selamanya mengajak kita bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Ya, jelas? Nah, itu. Jadi katanya, kamu adalah orang yang selamat. Nah, kita akan selamat selama mana kita berpegang dengan hak itu. Sisi lain, selama kamu tidak duduk dalam lingkungan nafsu. Ya. Kesombongan, selama mana kita tidak duduk dalam lingkungan nafsu, lingkungan apa tadi? Mengikuti, mematuhi, tunduk kepada nafsu dan sebagainya. Ya. Selanjutnya kesombongan. Nah, selama kita tidak berada dalam kesombongan, nah kesombongan itu lawan bagi sedar diri. Ya. Kesombongan itu lawan bagi sedar diri. Nah, boleh saja kita menyebut selama kita tidak sedar diri. Nah, itu. Ada saja kan orang yang tidak sedar diri. Tua sudah, karaoke lagi dia. Orang tua sudah mau datang masjid. Kan begitu Idris kan? Tua. Nak bertaubat gitu kan. Ini tua karaoke. Sebentuk cincin permata berlian, untukku nak bertunang, ku suruh atukku meminang. Allah. Tua-tua. Percaya Idris? Percaya tak percaya? Han tengok di mana abang ni? Karaoke buka teja. Tahu nak karaoke buat itu je. Pandai pun hang. Hang pi ba. Jangan tahu kok teja memang lah. Karaoke buat teja tu untuk orang tua kan untuk orang muda-muda? Orang tua, semua lagu 60-an. Orang muda tak boleh masuk. Orang muda masuk dia empuk gelas selera. Allah ya Allah. Han tengok tak dari? Han tengok kan? Tua-tua dah duduk mapu dia kan. Allah sedih kita, sedih. Sedih kan. Kita takut tengah-tengah duduk mapu mati. No. Tengah duduk bagui. Karaoke tu dia bagi dia main JRO. JRO daripada Kulim. Kulim pun international, dia main daripada Indonesia. Boleh duduk pegang pinggang Pak Long menari ke. Allah, Tok Wan menjadi abang lah. Allah ya Allah. Subhanallah ya Allah, ampunkan kami ya Allah. Betul Idris kan? Hang boleh sahkan yang boleh cakap ni. Okey. Nah, Idris mengesahkan pasal dia biasa pergi tengok. Pergi tengok saja, bukan buat apa-apa betul tak Idris kan? Dia pergi tengok saja. Okey. Allah. Nah, kesombongan lawan daripada tidak sedar diri. Jadi terserah saja. Kita mau tulis kesombongan tidak sedar diri. Nah, dhabit saja di kitab. Kita tidak akan selamat selama satu yang kita sebut awal tadi. Nah, yang kedua, selama kita berada dalam lingkungan nafsu, dikontrol oleh nafsu kita, hawa nafsu kita, dan kesombongan. Nah, tidak sedar diri.
dan perangai yang tidak benar. Nah, perangai itu komponen daripada syakhsiyah, ya. Perangai komponen daripada syakhsiyah. Sedang syakhsiyah itu ada 3 komponennya. 1 sikap, 2 perangai, 3 tabiat. Itu kan? Nah, perangai salah satu. Nah, perangai ini mungkin musannif mau perangai ini mungkin musannif mau mewakilkan, mau mewakili syakhsiyah itu, mau mewakili kepribadian itu. Jadi selama mana kita tidak duduk di dalam lingkungan nafsu kita, selama mana kita tidak berada di dalam kesombongan, tidak sedar diri, dan selama mana pribadi kita berada dalam tidak benar, nah kita tidak selamat. Tetapi kalau pribadi kita berada di dalam benar, nah kita selamat. Jika kita tidak berada di dalam kesombongan, nah kita berada di dalam sedar diri, kita akan selamat. Kita tidak berada dalam lingkungan hawa nafsu kita, nah kita akan selamat. Nah, jadi 3 hal disebut secara teks, ya. Nah, hakikatnya kita belajar semua itu. Ya. Allah. Nah, berarti apa? Lingkungan nafsu. Nah, itu terkait dengan akal. Ya. Kesombongan itu terkait dengan hati. Ya. Lingkungan nafsu itu terkait dengan pemikiran, pandangan. Kesombongan itu terkait dengan hati, perasaan, dan fahaman. Nah, kemudian perangai, nah itu terkait dengan tingkah laku, amalan, dan pengalaman. Nah, keluarkan semua dasar-dasar yang kamu orang belajar itu. Allah, mudah-mudahan Allah selamatkan kita. Kita pun ada keburukan juga kan. Nah, kalau Walid lingkungan hawa nafsu ini pun dahsyat juga, Pak. Kadang-kadang aku karaoke seorang-seorang. Nah, aku tidak karaoke di situ, Idris. Karaoke seorang-seorang di belakang sana. Lagu nasyid. Boleh kan? Nak karaoke lagu nasyid boleh, Pak. Allah, ya Allah, mudah-mudahan kita, na'udzubillah, mudah-mudahan Allah pelihara kita daripada sifat-sifat buruk ini, ya. Yang pastinya ini tidak akan menyelamatkan kita di dunia dan tidak akan menyelamatkan kita di hari akhirat kelak. Ya. Sebaliknya kamu adalah golongan yang tidak selamat. Nah, ini sebaliknya. Tadi kita cerita pokoknya, sekarang sebaliknya. Sebaliknya kamu adalah golongan yang tidak selamat dan tidak akan ada kebenaran bagimu selama kamu memperebutkan apa yang ada di tangan makhluk. Ini satu ayat yang perlu perlu dirujuk secara rohaniah. Perlu diteliti secara rohaniah. Tengok. Sebaliknya kamu adalah golongan yang tidak selamat. Tadi kita bercakap tentang selamat. Nah, sekarang tidak selamat. Golongan yang tidak selamat di mana? Di mahsyar, di hadapan Allah Subhanahu wa taala, di hari akhirat kelak, hari yang tidak ada manfaat sedikit pun anak pinakmu dan harta bendamu, melainkan kita datang kepada Allah Subhanahu wa taala dengan hati, dengan perasaan yang mempunyai hubungan baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Katanya, ya, dan tidak akan ada kebenaran bagimu selama kamu memperebutkan. Nah, makin perkataan itu. Nanti dhabit pencerahannya di bawah sana saja. Ya. Selama kamu memperebutkan apa yang ada di tangan makhluk. Nah, dalam arti kata yang lain, bahasa mudahnya adalah selama kamu dipengaruhi oleh 4 perkara, ya, makhluk, benda, hal dan perkara yang tidak menghubungkan kamu dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, dhabit pencerahan kasih nombor di situ, di bawah sana kosong banyak. Kau kasih nombor di muka surat itu, apa nombornya? Nah, memperebutkan, tulis di situ nomor 1. Nah, tulis nomor 1 di bawah bahagian dhabit pencerahan kau. Nah, itu caranya. Nah, boleh ke Mizi kau sebut yang boleh sebutkan tadi? Boleh?
Ha? Baru nak tulis. Jadi tidak tahu apa yang boleh sebutkan tadi. Nah, yang boleh sebutkan tadi apa? Hal dan perkara. Okey, nah dhabit itu. Ya. Sebaliknya kamu adalah golongan yang tidak selamat dan tidak akan ada kebenaran bagimu selama kamu memperebutkan ai. Nah, nombor 1 di situ. Nah, tulis di bahagian kosong banyak di sana muka surat itu. Selama mana kamu memperebutkan ai. Nah, memperebutkan ai-nya apa? Kamu dipengaruhi, kita di situ kan? Kita dipengaruhi oleh makhluk, benda, hal dan perkara. Nah, jadi makhluk masih mempengaruhi akal, hati kita, tingkah laku kita. Berebut-rebut saja yang makhluk, yang namanya makhluk. Ya. Nah, berebut-rebut yang namanya makhluk. Cenderung kita kepada motor, cenderung kita kepada ATV. Mana? Hiroko mana? Tiada Hiroko. Cenderung kita kepada itu, kepada ini, yang semuanya makhluk, benda, hal dan perkara. Nah, mungkin tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Misalnya, fahamkah? Nah. Jadi kalau menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala bagaimana? Nah, itu tidak dipermasalahkan. Yang kita permasalahkan adalah tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, kita berebut, lazimnya orang memperebutkan di atas muka dunia ini sesuatu yang tidak menghubungkan mereka dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Memperebutkan keseronokan. Macam karaoke itu berebut juga, Pak. Ada bergaduh-gaduh karaoke, yang tahu tak? Bergaduh-gaduh karaoke kalau ketika itu pecah-pecah botol tikam pakai. Pernah jadi itu. Berebut perempuan. Kan? Hak turun main berebut tu pada Balin, pada Sik, pada Bukit Lambau. Geng motong ya pun nak berebut tu. Alright. Dah duduk di rumah dia pada panggil Pak Hang, Abah Hang, Ayah Hang. Bertahun-tahun dah duduk panggil lagu tu, duduk dengar di telinga dia, Pak. Pipi situ abang. Oh, cayang. Kawan umur 70 lebih dah. Duk Pak Hang, Tok Hang, Tok Wan Hang. Pipi situ dia panggil abang. Cayang. Main-main minggu malam lain boleh kat kolam pula dah. Dia kalut kan. Bertumbuk masuk hospital. Allah, ya Allah. Itulah maksudnya memperebutkan apa yang di tangan makhluk. Ya. Jadi kita mudahkan pemahaman kerana kita berbincang panjang pula. Nah, kita sebutkan dipengaruhi oleh makhluk, benda, hal dan perkara. Nah, hari ini orang berebut-rebut mau telefon. Kan? Berebut-rebut mau telefon baru. iPhone 15. 12, 13. iPhone 13. Nah, berebut-rebut mau itu. Padahal belum tentu menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala kan. Nah, kita jangan jadi orang yang berebut-rebut itu, biarkan. Kan? Nah, kita ada itu yang cap ayam itu, aku pun tinggal sudah telefon. Tidak mau sudah. Aku letih bawa mau tidur saja, tret. Mau tidur saja, tret. Dan sampai mau tidur pun tidak boleh. Sikit hari aku baling saja telefon itu. Kamu orang maukah? Mau ambil, bah? Tapi syaratnya kalau kamu orang ambil, kamu orang atur. Nah, orang tanya bekho, kau yang cakap. Orang tanya mau korek itu, kau yang cakap. Orang tanya kau yang cakap, kau atur. Aku tidak mau. Okey. Katanya, untuk menarik perhatian mereka. Nah, yang namanya makhluk tadi. Yang namanya makhluk, benda, hal, perkara yang direbutkan itu tadi. Ya. Yang namanya makhluk, benda, hal, perkara yang direbutkan oleh kita itu tadi untuk menarik perhatian mereka, tidak lebih hanya untuk menarik perhatian kita. Nah, mereka di situ ai kita dengan keriakan ai riak,
dan kemunafikan ai nifaq. Nah, yang namanya makhluk, benda, hal perkara tadi, sekiranya tidak terhubung dengan Allah, nah akan menarik kita kepada sifat-sifat yang merosakkan hubungan kita dengan Allah. Antaranya apa? Riya. Akan menarik kita kepada riya. Kau tengok aku punya telefon iPhone 12. Walid pernah merasakan pada zaman itu. Mula-mula pakai telefon yang masing-masing mau raya saja. Cina yang jual telefon kaya. Kamu orang tahu kah? Cina yang jual telefon tu kaya. Kenapa? Karena masing-masing mempunyai sikap membeli satu telefon baru. Nanti himpun ramai-ramai meletak di atas meja. Tengok siapa punya yang paling canggih. Nah, itu di antaranya. Faham tak? Nah, nanti balik raya ramai-ramai nak letak handphone di atas meja. Semua pamerkan handphone di atas meja secara tidak langsung. Oh, kau punya lagi canggih. Aku lagi canggih. Nah, itu apa? Tidak lebih dari riya kan? Tidak lebih dari riya. Nah, jauh lebih buruk daripada itu adalah kemunafikan. Menjadikan kita munafik dengan Allah Subhanahu wa taala. Fahamkah? Allah na'udzubillah. Nah, bagaimana dia menjadikan kita munafik? Nah, kita berpura-pura. Betulkah berpura-pura? Fahamkah berpura-pura? Apa contoh? Nah, kau beli telefon iPhone 12 itu berapa ribu? Idris? 4.000. iPhone 12 itu harganya 4.000. Nak aku tulis kasih kamu orang nampak dengan mata ya. 4.000. Ini 02 biji di sini. Nah, 4.000 RM. Kau mau beli iPhone 12. Betul kan? Betul kan? Nah, nanti datang orang minta sedekah, kau bagi berapa? Kau bagi berapa bangkit? Kau beli iPhone 12 ini 4.000. Nah, datang orang minta sedekah, kau kasih berapa? Bagi nasi lemak saja. Nasi lemak berapa sen? RM1 saja nasi lemak. Nah, kau kasih berapa sila? Kau beli iPhone ini 4.000. Datang orang minta sedekah, kau kasih berapa? Nah, jujur bah hatimu. Cakap apa? RM10, 20, 30, 40, 50. Langsung tiada. Nah, langsung kau tidak bagi. Lagi teruk bah kau. Nah, itu bah perbandingan mudah. Jelas kah? Nah, betul kau sekarang. Kau beli iPhone 12 itu 4.000. Nah, datang orang minta sedekah, kau kasih berapa? Nah, jujur bah. Nah, kau ada jawapan itu kan? Cuma kau takut mau kasih tahu saja kan? Nah, jawapan itu kau tidak perlu kasih tahu Walid Bas. Semua kita sendiri tahu saja. Itu sebagai bukti kita sebenarnya nifak dengan Allah Subhanahu wa taala. Fahamkah? Itu adalah bukti kita sebenarnya nifak. Walid bukan bilang munafik ya. Bukan kita orang munafik, tetapi kita mempunyai perangai sifat nifak dengan Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita berkira-kira dengan Allah Subhanahu wa taala. Fahamkah? Nah, itu. Nah, apalagi letak di tembok luar itu peminta sedekah, peminta derma tidak dibenarkan masuk ke dalam kawasan. Nah, itu lagi-lagi nifak habis satu tempat. Tahu tak? Jadi kerana itu Walid ambil keputusan lari, duduk dalam hutan ini. Tidak sanggup Walid duduk di dalam kelompok-kelompok nifak begitu. Tahu kah? Faham kah? Jangan tidak faham. Setiap yang Walid ajar kamu orang, Walid cakap, Walid mau kamu orang faham. Nah, biar kita mengaji sedikit tapi faham kita banyak. Walid ajar sudah awal-awal dulu. Kita mau pendekatan kita belajar 1, faham 10. Itu pendekatan kita. Jangan belajar 10, 1 pun tidak faham. Nah, aku tidak mau begitu. Nah, maka kerana itu aku marah-marah saja jika tidak betul dan sebagainya. Okey, terus. Jadi katanya, kamu tidak akan selamat
selama dalam batinmu terselit sesuatu kepercayaan. Ayatnya tidak betul di sini ya. Kamu tidak akan selamat. Nah, rentetan daripada tidak selamat. Selama dalam batinmu ai ruhaniyahmu. Selama dalam batinmu ai ruhaniyahmu terselit. Nah, ada. Ya, terselit ai ada. Ya, dalam batinmu, dalam rohaniyahmu, suatu kepercayaan. Perkataan kepercayaan ini merupakan terjemahan, lebih tepat adalah keyakinan. Ya. Kamu tidak akan selamat selama dalam batinmu ai rohaniyahmu terselit ai ada suatu kepercayaan ai keyakinan kepada selain. Nah, perkataan mahzuf yang hilangnya adalah selain. Kamu tidak akan selamat selama dalam batinmu ai rohaniyahmu terselit ai ada suatu kepercayaan ai keyakinan kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Nah, jika terselit dalam keyakinan kita selain Allah boleh mendatangkan kemudaratan dan kemanfaatan, nah kita berada dalam kehancuran sudah. Kita tidak selamat. Kenapa tidak selamat? Syirik sudah kita. Ya kan? Nah. Jelas kah? Jelas? Nah, kamu jelas kah? Nah. Jadi keyakinan hanya mutlak kepada Allah Subhanahu wa taala. Mutlak ya. Sifatnya mutlak. Mutlak artinya tidak berbelah bagi. Ya, sebab itu kita bilang Allah Maha segala maha. Allah maha, penuh dengan sifat maha. Maha tahu, maha itu, maha ini. Nah, maha itu tidak ada perbandingan, tidak ada persamaan. Mutlak bagi Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi sekiranya kita meletakkan keyakinan kepada selain Allah seperti makhluk, benda, hal dan perkara, maka sesungguhnya kita telah syirik kepada Allah dalam soal keyakinan, dalam soal akidah. Nah, itu. Jelaskah? Kemudian kata musannif, ya Allah. Nah, ini bagian daripada doa musannif. Mudah-mudahan kita termasuk dalam yang didoakannya. Ya Allah, berilah kami keselamatan. Nah, artinya selamatkanlah kami daripada hal-hal yang membingungkan ini. Mungkin kita kebingungan dari segi kefahamannya. Ya, tapi itulah hakikat. Nah, mudah-mudahan Allah menyelamatkan kita. Berilah kami keselamatan daripada hal-hal yang merusakkan hubungan kami denganmu ya Rabb. Dan ketenangan bersamamu. Berilah kepada kami ketenangan. Ya, ketenangan untuk memahami, meyakini sesuatu yang terkait denganmu ya Rabb. Kemudian musannif mendatangkan firman Allah yang menjadi bagian daripada doa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Yang maksudnya, ya Tuhan kami, berilah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, serta peliharalah kami daripada siksaan api neraka. Kebaikan. Nah, sebab itu Walid dari awal lagi mendoktrinkan kepada kita semua bahawa yang kita cari bukan pahala. Yang kita cari adalah kebaikan. Ya. Jika kita cari pahala, nah nanti pahala itu akan mensyirikkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan jika yang kita cari kebaikan, kebaikan itulah yang akan membawa kita untuk sampai ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Ini semua kita bincang sudah. Ya, mudah-mudahan menjadi ilmu kepada kita. Dan doa mursyid kita mudah-mudahan dilimpahkan Allah Subhanahu wa taala kepada kita rahmatnya. Dan insya-Allah kita akan berjumpa lagi dalam kuliah pada minggu hadapan. Masuk kita ke majlis ketiga. Kemudian kata musannif, wallahu a'lamu bishawabihi au kama qala. Ada soalankah?
Ada di antara kita yang nak menyertai majlis pengijazahan zikir nafsi. Zikir nafsi pada pada hari Jumaat depan, coming punya Jumaat depan, selepas kuliah Maghrib Jumaat depan. Boleh menghadirkan diri, ya. Kerana kita akan mengijazahkan zikir nafsi sesuai dengan kaedah pembelajaran ilmu kerohanian kita, ya. Kita ada dua perkara, satu namanya fikir kita terkait dengan ilmu, dan yang kedua kita ada namanya zikir. Jadi kita akan mengijazahkan zikir nafsi pada hari Jumaat minggu depan, insyaAllah, lepas pada mengaji kitab kita Futhul Ghaib, insyaAllah. Siapa-siapa yang nak menerimanya hadirlah pada hari itu. Dan malam ni siapa-siapa yang mengikut kita mengaji semua boleh makan nasi. Makan nasi ke malam ni? Makan nasi. Dia kadang-kadang makan nasi, kadang-kadang makan kambing bakar, kadang-kadang tak tentulah. Okey, lain tiada soalan dah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdina as-siratikal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu wa minna wa minkum.